9. 9. 9. 9. 9. Дни недели. Dny v týdnu. Dny v týdnu. Dni v týždni. Dni v týždni. Понедельник, Pondělí. Pondělí. Pondělok. Pondělok. вторник, Úterý. Úterý. Útorok. Útorok. среда, Středa. Středa. Streda. Streda. четверг, Čtvrtek. Čtvrtek. Čtvrtok. Čtvrtok. пятница, Pátek. Pátek. Piatok. Piatok. суббота, Sobota. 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 воскресенье, Neděle. Neděle. Nedeľa. Nedeľa. неделя, Týden. Týden. Týždeň. Týždeň. с понедельника по воскресенье, Od pondělí do neděle. Od pondělí do neděle. Od pondelka do nedele. Od pondelka do nedele. первый день – это понедельник, První den je pondělí. První den je pondělí. Prvý deň je pondelok. Prvý deň je pondelok. второй день – это вторник, Druhý den je úterý. Druhý den je úterý. Druhý deň je útorok. Druhý deň je útorok. третий день – это среда, Třetí den je středa. Třetí den je středa. Tretí deň je streda. Tretí deň je streda. четвертый день – это четверг, Čtvrtý den je čtvrtek. Čtvrtý den je čtvrtek. Štvrtý deň je štvrtok. Štvrtý deň je štvrtok. пятый день – это пятница, Pátý den je pátek. Pátý den je pátek. Piatý deň je piatok. Piatý deň je piatok. шестой день – это суббота, Šestý den je sobota. Šestý den je sobota. Šiestý deň je sobota. Šiestý deň je sobota. седьмой день – это воскресенье, Sedmý den je neděle. Sedmý den je neděle. Siedmy deň je nedeľa. Siedmy deň je nedeľa. неделя состоит из 7 дней. Týden má 7 dní. Týden má 7 dní. Týždeň má 7 dní. Týždeň má 7 dní. Мы работаем только 5 дней. Pracujeme jen 5 dní. Pracujeme jen 5 dní. Pracujeme len 5 dní. Pracujeme len 5 dní.